Onze gebeden gaan vandaag uit naar onze paus Franciscus, onze bisschop Luis Secco, alle priesters, diakens en religieuzen. Help hen met uw wijsheid, opdat ze onze kerk kunnen blijven voorgaan op de weg van verlossing. O Heer, Nos ta pidi Bo, skucha nos. Pa vokashon. Dios di amor, abo ta fuente i doño di tur vokashon. Nos ke pidi bo, sigui guia bo pueblo den e vokashon ku nos mester skohe, spesialmente e yamada pa bira religioso òf saserdote. Nos ta gradesido ku e vokashon ku nos tin, pero nos ke pidi pa sigui yama hóbennan lokal di nos diósesis. O Señor. Nos ta pidi Bo skucha nos. Voor onze gezagdragers. Geef uw steun aan onze gezagdragers, dat ze door middel van de Heilige Geest de gaven van wijsheid, intelligentie en geloof in God kunnen verkrijgen. Dat elke beslissing die ze nemen geleid mag worden door u. Dat het licht van Christus hen mag vergezellen, opdat ze beslissingen ten gunste van het volk kunnen nemen. O Heer, Nos ta pidi Bo, skucha nos. Pa nos pais. Señor Dios, Bo a krea e dushi baranka aki ku nos ta yama nos dushi pais Kòrsou. Meimei di e retonan ku nos pais ta pasando aden, nos ke pidi Bo keda laga Bo lus guia nos pais. Yuda nos apresiá i balorá e pais aki ku hopi amor. Yuda nos brasa e pais aki komo nos famia, ku amor sinsero. O Señor. Nos ta pidi Bo skucha nos. Voor de zieken, Heilige Geest, U weet hoeveel mensen lijden vanwege ziektes, oftewel thuis, in het ziekenhuis of in een of andere instelling. Leg uw gezegende hand op hen, opdat ze naar ziel en lichaam genezen kunnen worden. O Heer. Nos ta pidi Bo, skucha nos. Pa esnan den nesesidat. Tata di amor, tin hopi di nos rumannan ku tine difísil. Habri nos kurason pa nos por bira konsiente ku nos mester yuda, kuida i kolaborá ku esnan den ménos rekurso. Hasi nos konsiente ku nos ta ruman di otro i ku nos ta nos deber di kompartí amor pa nos ruman. O Señor. Nos ta pidi Bo skucha nos. Pa nos rumannan uniformá. Cristo Hesus, nos ta pidi especialmente pa tur esnan uniformá y cu ta haciendo un trabao noble y cu ta haci un trabao necesario pa yuda nos pueblo. Laga bo luz guia cada un di nos y nos famia. Nos trabao no ta facil, pero nos ta keda confia abo Dios pa sigui proteha nos y sigui ilumina nos camindanan pa nos por sigui guia nos pueblo. O Señor. Nos ta pidi Bo scucha nos. Pa nos intencionnan personal. O Señor. Nos ta pidi Bo scucha nos.